Ternyata bawang putih memiliki manfaat untuk kesehatan. Salah satunya dapat mengeluarkan dahak. Salah satu penyakit yang sering membuat orang tua khawatir adalah batuk pada bayi. Baik itu batuk kering ataupun berdahak. Dalam mengatasi batuk berdahak pada bayi, sebagian orang tua lebih mengandalkan pengobatan yang alami karena dianggap minim efek samping. Ada banyak sekali obat alami yang digunakan sejak lama. Salah satunya adalah bawang putih. Berikut adalah langkah-langkah yang bisa Mama lakukan di rumah. Langkah pertama adalah menyiapkan 1 siung bawang putih yang masih dalam kualitas baik. Kemudian, kupas kulit bawang putih. Lalu cuci dengan air mengalir hingga bersih. Setelah bersih, langkah selanjutnya adalah geprek bawang putih agar lebih mudah dihaluskan. Setelah digeprek, tumbuk bawang putih hingga teksturnya benar-benar halus. Setelah bawang putih ditumbuk hingga halus, langkah selanjutnya adalah mencampurkannya dengan minyak zaitun sekitar 1 sendok teh. Setelah itu, aduk bawang putih dan minyak zaitun hingga merata. Langkah terakhir adalah oleskan campuran bawang putih pada tubuh bayi di area punggung, perut, leher, dan dada. Oleskan secara perlahan dan merata. Hindari mengoleskannya di area wajah bayi. Setelah dioleskan, biarkan bayi beristirahat sejenak. Dahak biasanya dapat keluar dari tenggorokan dengan sendirinya. Selain itu, jika bayi mengalami pilek, cara ini juga bisa mengeluarkan lendir dari hidungnya. Nah, itulah cara mengeluarkan dahak bayi dengan bawang putih. Memang sulit sebagai seorang mama saat melihat si kecil sakit. Oleh karena itu, Mama perlu sigap dan cermat dalam mengatasi segala penyakit yang menyerang bayi. Semoga informasi ini bermanfaat ya, Ma.